Père éternel, Dieu tout-puissant, Dieu de feu, Dieu vivant, en ce moment précis, je me tiens devant ton trône avec foi, humilité et autorité au nom de Jésus-Christ. Toi qui réponds par le feu, toi dont la présence consume toute œuvre des ténèbres, je t'invoque maintenant. Que le feu du Saint-Esprit descende là où cette prière est entendue. Que ce feu ne soit pas symbolique, mais réel, actif, puissant et transformateur. Que le feu de Dieu pénètre l'esprit, l'âme, le corps, la maison, les projets et le destin. Seigneur, ton feu éclaire ce qui était caché. Ton feu purifie ce qui était souillé. Ton feu détruit ce qui était mal planté. Là où il y avait des chaînes invisibles, que ton feu les fasse fondre. Là où il y avait des autels négatifs, que ton feu les consume jusqu'à la racine. Car là où le feu de Dieu passe, le mal ne résiste pas, la peur s'éteint, les blocages cèdent, et la liberté se manifeste. Au nom puissant de Jésus-Christ, je déclare que le feu de Dieu brise maintenant tout joug de stagnation, toute oppression spirituelle, toute alliance négative, toute parole maléfique, toute œuvre de sorcellerie, toute forteresse mentale, tout retard imposé. Que tout ce qui ne vient pas de Dieu soit détruit par le feu. Que tout ce qui résistait à la percée soit réduit en cendres. Je proclame que ce feu ouvre les portes fermées, libère les chemins bloqués et restaure ce qui avait été volé. Père, que le feu de Dieu traverse ma lignée, brise les cycles répétitifs et mette fin au schéma de souffrance. Que ce feu touche le travail de mes mains, qu'il consume l'échec et attire la réussite divine. Que ce feu visite ma maison, chasse toute présence étrangère et installe la paix de Christ comme fondation. Je prophétise qu'après le feu, il y aura clarté, il y aura élévation, il y aura restauration. Après le feu de Dieu, ce qui était mort revit, ce qui était sec refleurit, ce qui était fermé s'ouvre. Je déclare que ma vie ne sera plus jamais la même. Je marche désormais dans la liberté, la puissance et l'autorité du Saint-Esprit. Gloire à toi, Dieu de feu. Gloire à toi, Dieu qui délivre. Gloire à toi, Dieu qui restaure. Je te loue parce que ton feu agit maintenant, même au-delà de ce que je vois ou comprends. Père éternel, je scelle cette prière par le sang de Jésus et par le feu du Saint-Esprit. Que ce feu continue d'agir après cette prière, dans ma vie, dans ma maison et dans mon avenir. Je reçois la victoire, je reçois la liberté, je reçois la transformation, et je déclare avec foi et autorité: l'Éternel règne, que la terre soit dans l'allégresse, que les îles nombreuses se réjouissent, les nuages et l'obscurité l'environnent, la justice et l'équité sont la base de son trône. Le feu marche devant lui, et embrase alentour ses adversaires. Ses éclairs illuminent le monde, la terre le voit et tremble. Les montagnes se fondent comme la cire devant l'Éternel, devant le Seigneur de toute la terre. Les cieux publient sa justice, et tous les peuples voient sa gloire. Ils sont confus, tous ceux qui servent les images, qui se font gloire des idoles. Tous les dieux se prosternent devant lui. Si on l'entend et se réjouit, les filles de Juda sont dans l'allégresse à cause de tes jugements, ô Éternel. Car toi, Éternel, tu es le Très-Haut sur toute la terre, tu es souverainement élevé au-dessus de tous les dieux. Vous qui aimez l'Éternel, haïssez le mal. Il garde les âmes de ses fidèles, il les délivre de la main des méchants. La lumière est semée pour le juste, et la joie pour ceux dont le cœur est droit. Juste, réjouissez-vous en l'Éternel, et célébrez par vos louanges sa sainteté. Éternel, en cette nuit qui s'annonce, je viens devant toi avec reconnaissance. Tu es le Dieu qui écoute, le Dieu qui répond, le Dieu qui délivre. Ta présence est ma paix, ta lumière est ma sécurité, ton amour est mon repos. Comme David, je veux dire ce soir, je bénirai l'Éternel en tout temps. Sa louange sera toujours dans ma bouche. Seigneur, je te cherche en ce moment de silence, et je sais que tu m'entends. Tu connais mes combats, mes douleurs, mes pensées, et tu n'es jamais indifférent. Ta parole dit que quand un malheureux crie, l'Éternel entend et le sauve de toutes ses détresses. Alors Père, viens ce soir me délivrer de tout ce qui trouble mon cœur. Délivre-moi de la peur,
Délivre-moi de l'inquiétude. Délivre-moi de la fatigue intérieure. Délivre-moi de tout poids invisible qui vole ma paix. Que ton ange campe autour de ma maison, autour de ma famille, autour de ceux que j'aime. Qu'il soit un mur de feu, une barrière de lumière, une protection invincible dans la nuit. Seigneur, étends ta main sur mon sommeil. Fais descendre ta paix comme une couverture douce. Restaure mon âme, apaise mon esprit, calme mes pensées. Que ta présence repousse chaque esprit d'oppression, chaque attaque nocturne, chaque flèche de l'ennemi. Je déclare ce soir, par la foi, je ne dormirai pas dans la peur, mais dans la confiance. Je ne dormirai pas dans l'agitation, mais dans la paix de Dieu. Mon repos est béni, ma nuit est gardée, mon cœur est protégé. Alors ce soir, je fixe mes yeux non sur mes problèmes, mais sur toi, Seigneur, qui es ma lumière. Je médite ta bonté qui ne change jamais. Je médite ta fidélité qui dure éternellement. Je médite ta puissance qui agit même lorsque je dors. Car tu es celui qui combat pendant que je me repose. Tu es celui qui ouvre des portes même dans mes silences. Tu es celui qui garde mon foyer, ma vie et mon avenir. Père, merci pour cette nuit de victoire. Merci pour cette nuit de paix profonde. Merci pour cette nuit où tes anges veillent sur moi. Je déclare que je dors sous ta main, je me réveille sous ta grâce, et je vis sous ta protection. Que ta paix, qui surpasse toute intelligence, remplisse ma chambre, mon esprit et mon cœur. Au nom puissant de Jésus-Christ, garde-moi, ô Dieu, car je cherche en toi mon refuge. Je dis à l'Éternel, tu es mon Seigneur, tu es mon bien suprême. Bien-aimé, le psaume 16 est un chant d'assurance, une déclaration de foi et d'amour envers Dieu. David, dans un moment de fragilité ne s'appuie pas sur ses victoires passées ni sur sa force personnelle. Il s'appuie sur la fidélité du Dieu vivant. Il dit « Garde-moi, ô Dieu ». C'est le cri d'un cœur qui reconnaît que sans Dieu, la vie n'a ni sens ni sécurité. Le monde cherche sa stabilité dans les biens matériels, dans les relations humaines, dans les succès éphémères. Mais David, lui, découvre que la véritable sécurité ne se trouve pas dans les murailles visibles, mais dans la présence invisible du Tout-Puissant. Plus loin, au verset 8, il déclare « J'ai constamment l'Éternel sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. » Voilà le secret, garder Dieu devant soi. Avoir Dieu à sa droite, c'est vivre en alliance, c'est marcher en dépendance, c'est refuser de s'appuyer sur soi-même. Quand Dieu est à ta droite, les secousses du monde ne peuvent pas t'abattre. Quand Dieu est ta part et ton héritage, même dans la vallée, ta coupe déborde. Et même dans la mort, tu as l'assurance de la vie, car le verset 10 déclare « Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts, tu ne permettras pas que ton bien-aimé voie la corruption. » Ce psaume pointe prophétiquement vers Jésus-Christ, le ressuscité, celui qui a vaincu la corruption et qui nous donne la vie éternelle. Ainsi, celui qui demeure en Christ ne mourra jamais spirituellement, car la présence de Dieu est sa part, sa joie et sa destinée. Éternel mon Dieu, toi qui es ma forteresse et ma part d'héritage, je viens à toi comme David, le cœur ouvert, les mains levées, pour te dire « Tu es mon Seigneur, tu es mon bien suprême. Garde-moi, ô Dieu, dans ce monde troublé où tout vacille. Préserve mon âme de la peur, de la confusion et du péché. Fais de ta présence mon refuge et de ton esprit ma force quotidienne. Seigneur, je renonce à m'appuyer sur mes propres ressources. Je dépose mes fardeaux à tes pieds. Je te donne ma volonté, mes projets, mes rêves, mes batailles. Sois ma part, mon héritage, ma lumière dans la nuit. Montre-moi le sentier de la vie, car en ta présence il y a une joie parfaite, et à ta droite, des délices éternelles. Merci, Seigneur, pour ta fidélité. Merci pour la sécurité que je trouve en toi, et merci parce que tu ne m'abandonneras jamais. Au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Bien-aimés, le psaume 6 nous enseigne que la plus grande richesse n'est pas ce que nous possédons, mais celui que nous possédons. Quand Dieu est ta part, tu n'as plus peur de manquer.
Quand Dieu est ton refuge, tu n'as plus peur du lendemain. Et quand Dieu est ton bien suprême, le monde peut tout te prendre, mais jamais ta paix. Alors ce soir, ou chaque matin que tu te lèves, fais cette prière. Seigneur, sois mon refuge. Je veux garder mes yeux sur toi. Et tu verras, comme David, que ton cœur reposera dans l'assurance que Dieu est à ta droite, et tu ne chancelleras pas. T'invoque maintenant. Que le feu du Saint-Esprit descende là où cette prière est entendue. Que ce feu ne soit pas symbolique, mais réel, actif, puissant et transformateur. Que le feu de Dieu pénètre l'esprit, l'âme, le corps, la maison, les projets et le destin. Seigneur, ton feu éclaire ce qui était caché. Ton feu purifie ce qui était souillé. Ton feu détruit ce qui était mal planté. Là où il y avait des chaînes invisibles, que ton feu les fasse fondre. Là où il y avait des autels négatifs, que ton feu les consume jusqu'à la racine. Car là où le feu de Dieu passe, le mal ne résiste pas, la peur s'éteint, les blocages cèdent, et la liberté se manifeste. Au nom puissant de Jésus-Christ, je déclare que le feu de Dieu brise maintenant tout joug de stagnation, toute oppression spirituelle, toute alliance négative, toute parole maléfique, toute œuvre de sorcellerie, toute forteresse mentale, tout retard imposé. Que tout ce qui ne vient pas de Dieu soit détruit par le feu. Que tout ce qui résistait à la percée soit réduit en cendres. Je proclame que ce feu ouvre les portes fermées, libère les chemins bloqués et restaure ce qui avait été volé. Père, que le feu de Dieu traverse ma lignée, brise les cycles répétitifs et mette fin au schéma de souffrance. Que ce feu touche le travail de mes mains, qu'il consume l'échec et attire la réussite divine. Que ce feu visite ma maison, chasse toute présence étrangère et installe la paix de Christ comme fondation. Je prophétise qu'après le feu, il y aura clarté, il y aura élévation, il y aura restauration. Après le feu de Dieu, ce qui était mort revit, ce qui était sec refleurit, ce qui était fermé s'ouvre. Je déclare que ma vie ne sera plus jamais la même. Je marche désormais dans la liberté, la puissance et l'autorité du Saint-Esprit. Gloire à toi, Dieu de feu. Gloire à toi, Dieu qui délivre. Gloire à toi, Dieu qui restaure. Je te loue parce que ton feu agit maintenant, même au-delà de ce que je vois ou comprends. Père éternel, je scelle cette prière par le sang de Jésus et par le feu du Saint-Esprit. Que ce feu continue d'agir après cette prière, dans ma vie, dans ma maison et dans mon avenir. Je reçois la victoire, je reçois la liberté, je reçois la transformation, et je déclare avec foi et autorité. L'Éternel règne, que la terre soit dans l'allégresse, que les îles nombreuses se réjouissent, les nuages et l'obscurité l'environnent, la justice et l'équité sont la base de son trône. Le feu marche devant lui, et embrase alentour ses adversaires. Ses éclairs illuminent le monde, la terre le voit et tremble. Les montagnes se fondent comme la cire devant l'Éternel, devant le Seigneur de toute la terre. Les cieux publient sa justice, et tous les peuples voient sa gloire. Ils sont confus, tous ceux qui servent les images, qui se font gloire des idoles. Tous les dieux se prosternent devant lui. Si on l'entend et se réjouit, les filles de Juda sont dans l'allégresse à cause de tes jugements, ô Éternel. Car toi, Éternel, tu es le Très-Haut sur toute la terre, tu es souverainement élevé au-dessus de tous les dieux. Vous qui aimez l'Éternel, haïssez le mal. Il garde les âmes de ses fidèles, il les délivre de la main des méchants. La lumière est semée pour le juste, et la joie pour ceux dont le cœur est droit. Juste, réjouissez-vous en l'Éternel, et célébrez par vos louanges sa sainteté. Éternel, en cette nuit qui s'annonce, je viens devant toi avec reconnaissance. Tu es le Dieu qui écoute, le Dieu qui répond, le Dieu qui délivre. Ta présence est ma paix, ta lumière est ma sécurité, ton amour est mon repos. Comme David, je veux dire ce soir, je bénirai l'Éternel en tout temps. Sa louange sera toujours dans ma bouche. Seigneur, je te cherche en ce moment de silence, et je sais que tu m'entends. Tu connais mes combats, mes douleurs, mes pensées, et tu n'es jamais indifférent. Ta parole dit que quand un malheureux crie, l'Éternel entend et le sauve de toutes ses détresses.
Alors Père, viens ce soir me délivrer de tout ce qui trouble mon cœur. Délivre-moi de la peur, délivre-moi de l'inquiétude, délivre-moi de la fatigue intérieure, délivre-moi de tout poids invisible qui vole ma paix. Que ton ange campe autour de ma maison, autour de ma famille, autour de ceux que j'aime. Qu'il soit un mur de feu, une barrière de lumière, une protection invincible dans la nuit. Seigneur, étends ta main sur mon sommeil. Fais descendre ta paix comme une couverture douce. Restaure mon âme, apaise mon esprit, calme mes pensées. Que ta présence repousse chaque esprit d'oppression, chaque attaque nocturne, chaque flèche de l'ennemi. Je déclare ce soir, par la foi, je ne dormirai pas dans la peur, mais dans la confiance. Je ne dormirai pas dans l'agitation, mais dans la paix de Dieu. Mon repos est béni, ma nuit est gardée, mon cœur est protégé. Alors ce soir, je fixe mes yeux non sur mes problèmes, mais sur toi, Seigneur, qui est ma lumière. Je médite ta bonté qui ne change jamais. Je médite ta fidélité qui dure éternellement. Je médite ta puissance qui agit même lorsque je dors. Car tu es celui qui combat pendant que je me repose. Tu es celui qui ouvre des portes même dans mes silences. Tu es celui qui garde mon foyer, ma vie et mon avenir. Père, merci pour cette nuit de victoire. Merci pour cette nuit de paix profonde. Merci pour cette nuit où tes anges veillent sur moi. Je déclare que je dors sous ta main, je me réveille sous ta grâce, et je vis sous ta protection. Que ta paix, qui surpasse toute intelligence, remplisse ma chambre, mon esprit et mon cœur. Au nom puissant de Jésus-Christ, garde-moi, ô Dieu, car je cherche en toi mon refuge. Je dis à l'Éternel, tu es mon Seigneur, tu es mon bien suprême. Bien-aimé, le psaume 16 est un chant d'assurance, une déclaration de foi et d'amour envers Dieu. David, dans un moment de fragilité ne s'appuie pas sur ses victoires passées ni sur sa force personnelle. Il s'appuie sur la fidélité du Dieu vivant. Il dit « Garde-moi, ô Dieu ». C'est le cri d'un cœur qui reconnaît que sans Dieu, la vie n'a ni sens ni sécurité. Le monde cherche sa stabilité dans les biens matériels, dans les relations humaines, dans les succès éphémères. Mais David, lui, découvre que la véritable sécurité ne se trouve pas dans les murailles visibles, mais dans la présence invisible du Tout-Puissant. Plus loin, au verset 8, il déclare « J'ai constamment l'Éternel sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. » Voilà le secret, garder Dieu devant soi. Avoir Dieu à sa droite, c'est vivre en alliance, c'est marcher en dépendance, c'est refuser de s'appuyer sur soi-même. Quand Dieu est à ta droite, les secousses du monde ne peuvent pas t'abattre. Quand Dieu est ta part et ton héritage, même dans la vallée, ta coupe déborde. Et même dans la mort, tu as l'assurance de la vie, car le verset 10 déclare « Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts, tu ne permettras pas que ton bien-aimé voie la corruption. » Ce psaume pointe prophétiquement vers Jésus-Christ, le ressuscité, celui qui a vaincu la corruption et qui nous donne la vie éternelle. Ainsi, celui qui demeure en Christ ne mourra jamais spirituellement, car la présence de Dieu est sa part, sa joie et sa destinée. Éternel mon Dieu, toi qui es ma forteresse et ma part d'héritage, je viens à toi comme David, le cœur ouvert, les mains levées, pour te dire « Tu es mon Seigneur, tu es mon bien suprême. Garde-moi, ô Dieu, dans ce monde troublé où tout vacille. Préserve mon âme de la peur, de la confusion et du péché. Fais de ta présence mon refuge et de ton esprit ma force quotidienne. Seigneur, je renonce à m'appuyer sur mes propres ressources. Je dépose mes fardeaux à tes pieds. Je te donne ma volonté, mes projets, mes rêves, mes batailles. Sois ma part, mon héritage, ma lumière dans la nuit. Montre-moi le sentier de la vie, car en ta présence il y a une joie parfaite, et à ta droite, des délices éternelles. Merci, Seigneur, pour ta fidélité. Merci pour la sécurité que je trouve en toi, et merci parce que tu ne m'abandonneras jamais. Au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Bien-aimé,
Le psaume 6 nous enseigne que la plus grande richesse n'est pas ce que nous possédons, mais celui que nous possédons. Quand Dieu est ta part, tu n'as plus peur de manquer. Quand Dieu est ton refuge, tu n'as plus peur du lendemain. Et quand Dieu est ton bien suprême, le monde peut tout te prendre, mais jamais ta paix. Alors ce soir, ou chaque matin que tu te lèves, fais cette prière. Seigneur, sois mon refuge. Je veux garder mes yeux sur toi. Et tu verras, comme David, que ton cœur reposera dans l'assurance que Dieu est à ta droite, et tu ne chancelleras pas. Père éternel, Dieu tout-puissant, Dieu de feu, Dieu vivant, en ce moment précis, je me tiens devant ton trône avec foi, humilité et autorité au nom de Jésus-Christ. Toi qui réponds par le feu, toi dont la présence consume toute œuvre des ténèbres, je t'invoque maintenant. Que le feu du Saint-Esprit descende là où cette prière est entendue. Que ce feu ne soit pas symbolique, mais réel, actif, puissant et transformateur. Que le feu de Dieu pénètre l'esprit, l'âme, le corps, la maison, les projets et le destin. Seigneur, ton feu éclaire ce qui était caché. Ton feu purifie ce qui était souillé. Ton feu détruit ce qui était mal planté. Là où il y avait des chaînes invisibles, que ton feu les fasse fondre. Là où il y avait des autels négatifs, que ton feu les consume jusqu'à la racine. Car là où le feu de Dieu passe, le mal ne résiste pas, la peur s'éteint, les blocages cèdent, et la liberté se manifeste. Au nom puissant de Jésus-Christ, je déclare que le feu de Dieu brise maintenant tout joug de stagnation, toute oppression spirituelle, toute alliance négative, toute parole maléfique, toute œuvre de sorcellerie, toute forteresse mentale, tout retard imposé. Que tout ce qui ne vient pas de Dieu soit détruit par le feu. Que tout ce qui résistait à la percée soit réduit en cendres. Je proclame que ce feu ouvre les portes fermées, libère les chemins bloqués et restaure ce qui avait été volé. Père, que le feu de Dieu traverse ma lignée, brise les cycles répétitifs et mette fin au schéma de souffrance. Que ce feu touche le travail de mes mains, qu'il consume l'échec et attire la réussite divine. Que ce feu visite ma maison, chasse toute présence étrangère et installe la paix de Christ comme fondation. Je prophétise qu'après le feu, il y aura clarté, il y aura élévation, il y aura restauration. Après le feu de Dieu, ce qui était mort revit, ce qui était sec refleurit, ce qui était fermé s'ouvre. Je déclare que ma vie ne sera plus jamais la même. Je marche désormais dans la liberté, la puissance et l'autorité du Saint-Esprit. Gloire à toi, Dieu de feu. Gloire à toi, Dieu qui délivre. Gloire à toi, Dieu qui restaure. Je te loue parce que ton feu agit maintenant, même au-delà de ce que je vois ou comprends. Père éternel, je scelle cette prière par le sang de Jésus et par le feu du Saint-Esprit. Que ce feu continue d'agir après cette prière, dans ma vie, dans ma maison et dans mon avenir. Je reçois la victoire, je reçois la liberté, je reçois la transformation, et je déclare avec foi et autorité: l'Éternel règne, que la terre soit dans l'allégresse, que les îles nombreuses se réjouissent, les nuages et l'obscurité l'environnent, la justice et l'équité sont la base de son trône. Le feu marche devant lui, et embrase alentour ses adversaires. Ses éclairs illuminent le monde, la terre le voit et tremble. Les montagnes se fondent comme la cire devant l'Éternel, devant le Seigneur de toute la terre. Les cieux publient sa justice, et tous les peuples voient sa gloire. Ils sont confus, tous ceux qui servent les images, qui se font gloire des idoles. Tous les dieux se prosternent devant lui. Si on l'entend et se réjouit, les filles de Juda sont dans l'allégresse à cause de tes jugements, ô Éternel. Car toi, Éternel, tu es le Très-Haut sur toute la terre, tu es souverainement élevé au-dessus de tous les dieux. Vous qui aimez l'Éternel, haïssez le mal. Il garde les âmes de ses fidèles, il les délivre de la main des méchants. La lumière est semée pour le juste, et la joie pour ceux dont le cœur est droit. Juste, réjouissez-vous en l'Éternel, et célébrez par vos louanges sa sainteté. Éternel, en cette nuit qui s'annonce, je viens devant toi avec reconnaissance. Tu es le Dieu qui écoute, le Dieu qui répond, le Dieu qui délivre. Ta présence est ma paix, ta lumière est ma sécurité,
ton amour est mon repos. Comme David, je veux dire ce soir, je bénirai l'Éternel en tout temps. Sa louange sera toujours dans ma bouche. Seigneur, je te cherche en ce moment de silence, et je sais que tu m'entends. Tu connais mes combats, mes douleurs, mes pensées, et tu n'es jamais indifférent. Ta parole dit que quand un malheureux crie, l'Éternel entend et le sauve de toutes ses détresses. Alors Père, viens ce soir me délivrer de tout ce qui trouble mon cœur. Délivre-moi de la peur, délivre-moi de l'inquiétude, délivre-moi de la fatigue intérieure, délivre-moi de tout poids invisible qui vole ma paix. Que ton ange campe autour de ma maison, autour de ma famille, autour de ceux que j'aime. Qu'il soit un mur de feu, une barrière de lumière, une protection invincible dans la nuit. Seigneur, étends ta main sur mon sommeil. Fais descendre ta paix comme une couverture douce. Restaure mon âme, apaise mon esprit, calme mes pensées. Que ta présence repousse chaque esprit d'oppression, chaque attaque nocturne, chaque flèche de l'ennemi. Je déclare ce soir, par la foi, je ne dormirai pas dans la peur, mais dans la confiance. Je ne dormirai pas dans l'agitation, mais dans la paix de Dieu. Mon repos est béni, ma nuit est gardée, mon cœur est protégé. Alors ce soir, je fixe mes yeux non sur mes problèmes, mais sur toi, Seigneur, qui es ma lumière. Je médite ta bonté qui ne change jamais. Je médite ta fidélité qui dure éternellement. Je médite ta puissance qui agit même lorsque je dors. Car tu es celui qui combat pendant que je me repose. Tu es celui qui ouvre des portes même dans mes silences. Tu es celui qui garde mon foyer, ma vie et mon avenir. Père, merci pour cette nuit de victoire. Merci pour cette nuit de paix profonde. Merci pour cette nuit où tes anges veillent sur moi. Je déclare que je dors sous ta main, je me réveille sous ta grâce, et je vis sous ta protection. Que ta paix, qui surpasse toute intelligence, remplisse ma chambre, mon esprit et mon cœur. Au nom puissant de Jésus-Christ, garde-moi, ô Dieu, car je cherche en toi mon refuge. Je dis à l'Éternel, tu es mon Seigneur, tu es mon bien suprême. Bien-aimé, le psaume 16 est un chant d'assurance, une déclaration de foi et d'amour envers Dieu. David, dans un moment de fragilité ne s'appuie pas sur ses victoires passées ni sur sa force personnelle. Il s'appuie sur la fidélité du Dieu vivant. Il dit « Garde-moi, ô Dieu ». C'est le cri d'un cœur qui reconnaît que sans Dieu, la vie n'a ni sens ni sécurité. Le monde cherche sa stabilité dans les biens matériels, dans les relations humaines, dans les succès éphémères. Mais David, lui, découvre que la véritable sécurité ne se trouve pas dans les murailles visibles, mais dans la présence invisible du Tout-Puissant. Plus loin, au verset 8, il déclare « J'ai constamment l'Éternel sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. » Voilà le secret, garder Dieu devant soi. Avoir Dieu à sa droite, c'est vivre en alliance, c'est marcher en dépendance, c'est refuser de s'appuyer sur soi-même. Quand Dieu est à ta droite, les secousses du monde ne peuvent pas t'abattre. Quand Dieu est ta part et ton héritage, même dans la vallée, ta coupe déborde. Et même dans la mort, tu as l'assurance de la vie, car le verset 10 déclare « Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts, tu ne permettras pas que ton bien-aimé voie la corruption. » Ce psaume pointe prophétiquement vers Jésus-Christ, le ressuscité, celui qui a vaincu la corruption et qui nous donne la vie éternelle. Ainsi, celui qui demeure en Christ ne mourra jamais spirituellement, car la présence de Dieu est sa part, sa joie et sa destinée. Éternel mon Dieu, toi qui es ma forteresse et ma part d'héritage, je viens à toi comme David, le cœur ouvert, les mains levées, pour te dire « Tu es mon Seigneur, tu es mon bien suprême. Garde-moi, ô Dieu, dans ce monde troublé où tout vacille. Préserve mon âme de la peur, de la confusion et du péché. Fais de ta présence mon refuge et de ton esprit ma force quotidienne. Seigneur, je renonce à m'appuyer sur mes propres ressources. Je dépose mes fardeaux à tes pieds. Je te donne ma volonté, mes projets, mes rêves, mes batailles.
Sois ma part, mon héritage, ma lumière dans la nuit. Montre-moi le sentier de la vie, car en ta présence il y a une joie parfaite, et à ta droite, des délices éternelles. Merci, Seigneur, pour ta fidélité. Merci pour la sécurité que je trouve en toi, et merci parce que tu ne m'abandonneras jamais. Au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Bien-aimés, le psaume 6 nous enseigne que la plus grande richesse n'est pas ce que nous possédons, mais celui que nous possédons. Quand Dieu est ta part, tu n'as plus peur de manquer. Quand Dieu est ton refuge, tu n'as plus peur du lendemain. Et quand Dieu est ton bien suprême, le monde peut tout te prendre, mais jamais ta paix. Alors ce soir, ou chaque matin que tu te lèves, fais cette prière. Seigneur, sois mon refuge. Je veux garder mes yeux sur toi. Et tu verras, comme David, que ton cœur reposera dans l'assurance que Dieu est à ta droite, et tu ne chancelleras pas. T'invoque maintenant. Que le feu du Saint-Esprit descende là où cette prière est entendue. Que ce feu ne soit pas symbolique, mais réel, actif, puissant et transformateur. Que le feu de Dieu pénètre l'esprit, l'âme, le corps, la maison, les projets et le destin. Seigneur, ton feu éclaire ce qui était caché. Ton feu purifie ce qui était souillé. Ton feu détruit ce qui était mal planté. Là où il y avait des chaînes invisibles, que ton feu les fasse fondre. Là où il y avait des autels négatifs, que ton feu les consume jusqu'à la racine. Car là où le feu de Dieu passe, le mal ne résiste pas, la peur s'éteint, les blocages cèdent, et la liberté se manifeste. Au nom puissant de Jésus-Christ, je déclare que le feu de Dieu brise maintenant tout joug de stagnation, toute oppression spirituelle, toute alliance négative, toute parole maléfique, toute œuvre de sorcellerie, toute forteresse mentale, tout retard imposé. Que tout ce qui ne vient pas de Dieu soit détruit par le feu. Que tout ce qui résistait à la percée soit réduit en cendres. Je proclame que ce feu ouvre les portes fermées, libère les chemins bloqués et restaure ce qui avait été volé. Père, que le feu de Dieu traverse ma lignée, brise les cycles répétitifs et mette fin au schéma de souffrance. Que ce feu touche le travail de mes mains, qu'il consume l'échec et attire la réussite divine. Que ce feu visite ma maison, chasse toute présence étrangère et installe la paix de Christ comme fondation. Je prophétise qu'après le feu, il y aura clarté, il y aura élévation, il y aura restauration. Après le feu de Dieu, ce qui était mort revit, ce qui était sec refleurit, ce qui était fermé s'ouvre. Je déclare que ma vie ne sera plus jamais la même. Je marche désormais dans la liberté, la puissance et l'autorité du Saint-Esprit. Gloire à toi, Dieu de feu. Gloire à toi, Dieu qui délivre. Gloire à toi, Dieu qui restaure. Je te loue parce que ton feu agit maintenant, même au-delà de ce que je vois ou comprends. Père éternel, je scelle cette prière par le sang de Jésus et par le feu du Saint-Esprit. Que ce feu continue d'agir après cette prière, dans ma vie, dans ma maison et dans mon avenir. Je reçois la victoire, je reçois la liberté, je reçois la transformation et je déclare avec foi et autorité. L'Éternel règne, que la terre soit dans l'allégresse, que les îles nombreuses se réjouissent, les nuages et l'obscurité l'environnent, la justice et l'équité sont la base de son trône. Le feu marche devant lui et embrase alentour ses adversaires. Ses éclairs illuminent le monde, la terre le voit et tremble. Les montagnes se fondent comme la cire devant l'Éternel, devant le Seigneur de toute la terre. Les cieux publient sa justice et tous les peuples voient sa gloire. Ils sont confus, tous ceux qui servent les images, qui se font gloire des idoles. Tous les dieux se prosternent devant lui. Si on l'entend et se réjouit, les filles de Juda sont dans l'allégresse à cause de tes jugements, ô Éternel. Car toi, Éternel, tu es le Très-Haut sur toute la terre, tu es souverainement élevé au-dessus de tous les dieux. Vous qui aimez l'Éternel, haïssez le mal. Il garde les âmes de ses fidèles, il les délivre de la main des méchants. La lumière est semée pour le juste, et la joie pour ceux dont le cœur est droit. Juste, réjouissez-vous en l'Éternel, et célébrez par vos louanges sa sainteté. Éternel, en cette nuit qui s'annonce, je viens devant toi avec reconnaissance. Tu es le Dieu qui écoute.
le Dieu qui répond, le Dieu qui délivre. Ta présence est ma paix, ta lumière est ma sécurité, ton amour est mon repos. Comme David, je veux dire ce soir, je bénirai l'Éternel en tout temps. Sa louange sera toujours dans ma bouche. Seigneur, je te cherche en ce moment de silence, et je sais que tu m'entends. Tu connais mes combats, mes douleurs, mes pensées, et tu n'es jamais indifférent. Ta parole dit que quand un malheureux crie, l'Éternel entend et le sauve de toutes ses détresses. Alors Père, viens ce soir me délivrer de tout ce qui trouble mon cœur. Délivre-moi de la peur, délivre-moi de l'inquiétude, délivre-moi de la fatigue intérieure, délivre-moi de tout poids invisible qui vole ma paix. Que ton ange campe autour de ma maison, autour de ma famille, autour de ceux que j'aime. Qu'il soit un mur de feu, une barrière de lumière, une protection invincible dans la nuit. Seigneur, étends ta main sur mon sommeil. Fais descendre ta paix comme une couverture douce. Restaure mon âme, apaise mon esprit, calme mes pensées. Que ta présence repousse chaque esprit d'oppression, chaque attaque nocturne, chaque flèche de l'ennemi. Je déclare ce soir, par la foi, je ne dormirai pas dans la peur, mais dans la confiance. Je ne dormirai pas dans l'agitation, mais dans la paix de Dieu. Mon repos est béni, ma nuit est gardée, mon cœur est protégé. Alors ce soir, je fixe mes yeux non sur mes problèmes, mais sur toi, Seigneur, qui est ma lumière. Je médite ta bonté qui ne change jamais. Je médite ta fidélité qui dure éternellement. Je médite ta puissance qui agit même lorsque je dors. Car tu es celui qui combat pendant que je me repose. Tu es celui qui ouvre des portes même dans mes silences. Tu es celui qui garde mon foyer, ma vie et mon avenir. Père, merci pour cette nuit de victoire. Merci pour cette nuit de paix profonde. Merci pour cette nuit où tes anges veillent sur moi. Je déclare que je dors sous ta main, je me réveille sous ta grâce, et je vis sous ta protection. Que ta paix, qui surpasse toute intelligence, remplisse ma chambre, mon esprit et mon cœur. Au nom puissant de Jésus-Christ, garde-moi, ô Dieu, car je cherche en toi mon refuge. Je dis à l'Éternel, tu es mon Seigneur, tu es mon bien suprême. Bien-aimé, le psaume 16 est un chant d'assurance, une déclaration de foi et d'amour envers Dieu. David, dans un moment de fragilité ne s'appuie pas sur ses victoires passées ni sur sa force personnelle. Il s'appuie sur la fidélité du Dieu vivant. Il dit « Garde-moi, ô Dieu ». C'est le cri d'un cœur qui reconnaît que sans Dieu, la vie n'a ni sens ni sécurité. Le monde cherche sa stabilité dans les biens matériels, dans les relations humaines, dans les succès éphémères. Mais David, lui, découvre que la véritable sécurité ne se trouve pas dans les murailles visibles, mais dans la présence invisible du Tout-Puissant. Plus loin, au verset 8, il déclare « J'ai constamment l'Éternel sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. » Voilà le secret, garder Dieu devant soi. Avoir Dieu à sa droite, c'est vivre en alliance, c'est marcher en dépendance, c'est refuser de s'appuyer sur soi-même. Quand Dieu est à ta droite, les secousses du monde ne peuvent pas t'abattre. Quand Dieu est ta part et ton héritage, même dans la vallée, ta coupe déborde. Et même dans la mort, tu as l'assurance de la vie, car le verset 10 déclare « Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts, tu ne permettras pas que ton bien-aimé voie la corruption. » Ce psaume pointe prophétiquement vers Jésus-Christ, le ressuscité, celui qui a vaincu la corruption et qui nous donne la vie éternelle. Ainsi, celui qui demeure en Christ ne mourra jamais spirituellement, car la présence de Dieu est sa part, sa joie et sa destinée. Éternel mon Dieu, toi qui es ma forteresse et ma part d'héritage, je viens à toi comme David, le cœur ouvert, les mains levées, pour te dire « Tu es mon Seigneur, tu es mon bien suprême. Garde-moi, ô Dieu, dans ce monde troublé où tout vacille. Préserve mon âme de la peur, de la confusion et du péché. Fais de ta présence mon refuge et de ton esprit ma force quotidienne. Seigneur, je renonce à m'appuyer sur mes propres ressources.
je dépose mes fardeaux à tes pieds. Je te donne ma volonté, mes projets, mes rêves, mes batailles. Sois ma part, mon héritage, ma lumière dans la nuit. Montre-moi le sentier de la vie, car en ta présence il y a une joie parfaite, et à ta droite, des délices éternelles. Merci, Seigneur, pour ta fidélité. Merci pour la sécurité que je trouve en toi, et merci parce que tu ne m'abandonneras jamais. Au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Bien-aimés, le psaume 6 nous enseigne que la plus grande richesse n'est pas ce que nous possédons, mais celui que nous possédons. Quand Dieu est ta part, tu n'as plus peur de manquer. Quand Dieu est ton refuge, tu n'as plus peur du lendemain. Et quand Dieu est ton bien suprême, le monde peut tout te prendre, mais jamais ta paix. Alors ce soir, ou chaque matin que tu te lèves, fais cette prière. Seigneur, sois mon refuge. Je veux garder mes yeux sur toi. Et tu verras, comme David, que ton cœur reposera dans l'assurance que Dieu est à ta droite, et tu ne chancelleras pas.